dihilangi umat ini sinallahu subhanahu wa ta'ala 5 parakala wailun kiarihil hanakauna ummah. Asal kasi Rasul sallallahu alaihi wasallam yasi riwayat si Abu Hurairah radhiyallahu anhu لأنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أعطيت أمتي 5 خصال في رمضان لم تعطهن أمة من الأمم قبلها dihilan sinallahu subhanahu wa ta'ala 5 parakala umat ini bulan Ramadan wailun kiarihil hamana kauna umat amrin miuna ka umat si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang si Rasul sallallahu alaihi wasallam khulufu fami as-sa'ili atyabu 'inda Allah min rihil misk. Ipanagnaad dihil umat ini wala kiarihil hanakauna ummah bago dari ang mga Muslimiya ibaw sinsimul sintaw magpupuasa hawak mo siya magpuasa mahanok payag ulahalan sin Allah Ta'ala day kalana kastoy Allahu Akbar. Imana na kaula umat asal magpuasa iman siya rin sa kanilang magpuasa biyasin tayo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa niya may mula siya kita yung kata ya ayyuhalladhina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Upang mamanama't saya, pinagturo na kami pagpuasa. Biyasin ka marguhan kaniyo. Hasupaya ni madawag yung pagpabuha. Bimana, in pagpuasa, asal na kauna zaman pa, ibadat piyarno na isang kanila. Ang rahman, di nila umat ini, in manusia. Hawak mo siya nagpupuasa. Hawak si Rasul sallallahu alaihi wasallam inbaw sin sumadyayaw sin simudyayaw mahakyat ko hadarat sinallahu ta'ala dahin halala masuri. Kadayo ko masusap. Ang supama amuhin mapita na inbaw sin simud mo inyan mahakyat hadarat sinallahu ta'ala dahin halala masuri. Nali ang mga pangasuno iman mga pangasuno dalam terlihat bahwa jadilah belumnya ang magtutbrush atau akan magsiwak injot dia mengajar siapa Islam bangsa baba ikusan musiwak ang pagpapusan sa mga Arab tawag nila ng katawin yan kuisan lang niya bisan papuas tawag na kumisan pagipusin buka nandiyan niya kusan Arab na magtutbrush iaangan si masakta doon toothpaste dahil marayang si mga ulama sa mga minit inhalihan yung parakala sa mga toothpaste katakala makasunod siya pala mo simbahan mo nalinang parsabahan pikawa na siya puasa marami ka niya sa linya naligan ko makamaktan di na ginagawa ng mga kasiyang na Islam waisan lang niya bisan sa upama mapinda na inhamon simsimul sintawang puasa suway na ingadun inyad ko bahag kadawat si Allah subhanahu wa ta'ala dahil malala masud ikaw وتستغفر له الملائكة حتى يفطروا إكارونيهم هرمانيني ويمكنني لك ولأمة هؤلاء مماليوان سنة ملائكة إذن سن الله سبحانه وتعالى إنما نبقصة كأمنا بينما نتوقع سن فجر سبحل سجد سلا مبقى الله أكبر مماليوان سبحانه وتعالى أم يصيبك الله تعالى في القرآن لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ديسي لما معصية الله سبحانه وتعالى إيمان أمرهم إلى إن كتان يمدأك فإلى سن الله سبحانه وتعالى biarlah kita sedang Islam kita juga kita manusia makusum ibadah dalam masjid wahyu kita buat malaikat kalayawan saja doon kalian ulumah hari ini namun bukod kalian kita liyo adulah kayo kapwa bangga insya Allah Ta'ala aku rin usapu atau akan kau mga pinakayo mo ada kalahingin ako sa Allah Ta'ala ingat tulaw siya ang hindi nagsikitan patan magpalaro niya magkasaha hiya mga kakasiya ng Islam malaikat si Allah Ta'ala di magpalaro ni magmasiyat pangayuan ang taro ng pupuasa sehingga ang punan pa Allah
sambil pamaghrib. Wow. Maka nagparunungan na tuod in mga sila nagpuasa upat si Rasul sallallahu alaihi wasallam ang hindiyarayang nila in pagpuasa nila. Ikatu, wa yuzayyin Allah kulla yawmin jannatahu wa yaqul yushiku ibadi as-salihun an yunqu anhum al-ma'unata wal adha wa yasiru ilayk. Iman adlaw-adlaw habulan Ramadan pangalinganihan dikurikan sinallahu subhanahu wa ta'ala insulhan niya ang pangyarihan masuk na inipon kung maranayaw kami ba sila nagpuasa piyalayaw yung pagpuasa nila inhibin nilaraing kataan kasimpitan kataan ka na naman nila di harunya sipit pasok hakli hibin nilayat ko masuk na pag-uusap pa sila sumud mo kay Allah at lawan-law yan ko harulan Ramadan pangalinganihan si Allah subhanahu wa ta'ala surah niya tiadarangan niya habang nagpupuasa ang kada harubaling riwayat sin hadith siyempre si Rasul sallallahu alaihi wasallam law niya idha jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabun nar wa suffida bisyayatin apabila lumatunin Ramadan upadunin kalawang-lawangan surga iman tambuhon ni kagad kalawang-lawangan karta iman kandaruhan ng mga kasaytan-saytanan mga saytan kandaruhan na si Allah subhanahu wa ta'ala uling maksudi ang upamuan ilaw ang surga in maksudi ang ay nasabot na habib sa kanyarihan upamuan ilaw ang surga hanggang maipon si Allah ta'ala marayaw ang kandaruhan ng mga masubot pagbihan ko niya bakal niya kaya magkakay yung magpapasuha ay gawag niya buwan dahil pasuha insyaAllah ta'ala in mga sila nagpapakipon nag-iibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala para mga mayroon na ano mayroon na siya iniraman ng bagay pahala inili hama sila nag-iibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala damit yan in pagdamuli sa kalawang-lawang ng narka in yan yung hama tao nag-iibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala alam ko na maut niya tayo nawapak hapunan Ramadan sa karinig na magsasabayan di na mag-iibadat nabukunta kang buling narka kaniya masimasira ukab ilawang sinarka hama masila nagmaksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala wal-iyadu billahi ikaw pagkakata siya ng Islam wa tusaffadu fihi maradatu syayatin fala yaqdusuna ila ma kanu yaqdusuna ilayhi fi ghayrihi ikaw pa di ilawan ini habulan Ramadan wala yaril hamalan na umat ng si Rasul sallallahu alaihi wasallam iman kandaruhan ingatan panasasing syaitan di na sila nakasasat biyasin panasat nila harwaing bulan ang kalamitan ng mga kapasilan ng Islam habulan Ramadan ingatan sila kamusliman ang mukha na sila magsasabahaya kami mga kamusliman isang hindi magsabahaya habulan Ramadan sumabahaya ingatan di magpupuasa habulan Ramadan magpuasa Masya Allah ang kada ingkarin na sila tamuhan na sila hanggang insyaAllah ta'ala ipagsabayang nila bulan Ramadan mahinang panagdaan ng bulan sambil sa jami bulan Ramadan masila sila magsabayang ang yan po dihil ka na bonus sinallah subhanahu wa ta'ala in syaitan di na siya makapanasat biyasin panasat kaya rumay bulan nakadagdagan na bulan Ramadan naku iman matiyo in pagbinang maksiat. Dapat ko pagbinang maksiat, inyan tulong si mga ulama, pangbukod hawalan sunia, in na masasaktan niya, at alapan, yaon na ulong kanya in syaitan, mabunik na ini. Ang kadaroon na insyaAllah ta'ala, malayo kita niyo sinpalatalan. Ikali mga kasiyama ng Islam, sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yughfaru lahum fi akhir laylah. Qila ya Rasulullah أهي ليلة القدر؟ قال لا
إنما يوفى أجره إذا قضى عمله. Ini kalimat naman kasi ang Islam, iba ng punun, hindi sa si manusia, nagpuasa, halas kung si Ramadan. Lalu si mga sahabat, Ya Rasulullah, ubahain mo niya ito, ano ay Laylatul Qadar? Lalu si Rasul sallallahu alaihi wasallam bukod sa manusia, pag siya maghinang na ibadat, natumpasan siya sa hinang niya, pagpulos niya maghinang. Maala, pagpulos si Ramadan, tumbasan na rin mga sila, amunin, naghinang, ng ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyari alam niya ang mga manusia, ang isya po si Rasul sallallahu alaihi wasallam, luwi-luwian. Di sila, di nila madawhan. Ingkaran lang sila Allah subhanahu wa ta'ala, ang isya po si Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawag mo siya, imiyan amin, haiyat si Jibril alaihi salam, amilaw si Jibril, rahim al-Fumri'in, adrakahu Ramadan, thumma salam, falam yagfar lah, atau kama sallallahu alaihi wasallam, kalulian, haman siya, simulkan yung bulan Ramadan, yang ulat yung bulan Ramadan, sa kalimiwa na sa bulan Ramadan, wala iyang punin pardo sa hati. Nang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin, ya Allah ta'ala. Nababihan ko lang niya, in hadith ng iba, mga hadith kainan, bukod na nagkakasilang ng Islam, sa ikramang surandi, in manusia, amuin, nagmatuyo, nag-ibadat mabulan Ramadan, na ang turun kaniya si Allah subhanahu wa ta'ala perkusahan niya alas musim Ramadan marami manusia ang bulan Ramadan masih kamalan niya biasin bukod Ramadan dapat tinggal pagpapag niya tinggal tayo pagkita niya TV niya makakapusta niya tinggal pagkita niya cellphone asukaya kalupahan inang minhabdi niya waluhab ng mga manusia binari magawa kita hindi na madawag inpahalahin si Allah subhanahu wa ta'ala ang ilang tulong inparkusahan sintaw nag-iibadat pa Allah ta'ala halas kung si Allah naman siya Allah subhanahu wa ta'ala kita ni pagkakalawan na ito ilima parakala ini amoy dihil exclusive na umat ini wala ini ilhama na taon na umam